Nyang bacut ayah, wakaf deungon DO. Nyoe ka ramé ureuëng tanyong. Peunasah ya. Lalu lôn jaweueb nyan wakaf deungon DO, hana wakaf DO. DO nyan adalah bon. Taduek geutanyoe bloe seumén. Lam arti geutanyoe ka lheueh tabloe seumén lam zimah gob. DO nyan geutanda. Jadi seumén lam zimah gob nyan watée tajak cok, soe jak cok mantong, nyan seumén nyan atra geutanyoe. Tajok bak panitia. Berarti watée jak cok panitia, seumén nyan seumén geutanyoe ka lam tangan panitia. Jadi ka taseurahkan keu panitia. Untuk peue? Untuk geupeugöt meuseujid. Jadi nyan seumén geutanyoe mantong. Untuk geupeugöt meuseujid. Tatkala geucok seumén nyan geupasoe lé panitia lam meuseujid, hana payah niet-niet, hana payah sapeue, jeuet ju wakaf. Pi keu meuseujid. Meunyoe keu dayah, payah geuwakaf ateueh nama Teungku Pulan. Maka itanyong lé gob, DO nyan jeuet tapakék Teungku. Peue jeuet tapakék, na meuseujid saboh ka meukarat seumén. Jak cok DO. Hana masalah, DO sabab ka wakaf. Ha, asai tapeureuloh tazan idin po mantong. Ha, dan hana payah peue idin maka ka geuseurahkan bak geutanyoe panitia. Geutanyoe daripada tacok seumén, seumén nyan treuk, watée taseumeugöt tacok seumén. Ha, kan bak toko nyan seumén keudroe hana faedah. Inoe treuk bantu meuseujid laén. Tacok ju jinoe seumén, tajok meuseujid laén. Singoh watée tapakék tanyoe, ureuëng laén jok seumén nyan. Sama dengan watée geubayeue seumén, teupo seumén, seumén ureuëng po DO bunoe. Watée geuculok lam meuseujid, jeuet ju wakaf. Jadi jeuet wakaf watée geuculok lam meuseujid. Tapi meunyoe dayah, meunyoe meulasah, meunyoe balée, payah geulafai lé panitia. Nyoe seumén nyoe wakaf Teungku Pulan. Nyan payah geukheun. Meunyoe geupasoe laju jeuet keu seudeukah. Hai tem tamong keu wakaf. Sabab meuseujid hana payah niet, hana payah lafai, karena masjid la yakunu illa waqfan. Tidak ada lah masjid kecuali peue mantong nyang ka jeuet keu meuseujid nyan wakaf mandum. Kecuali ata tacue. Sama lagée meunasah, ha? Ha, ya, sama meunasah payah taniet wakaf keu gob. Nyoe ka kheun wakaf payah takheun, payah tapai. So, niet, so payah kheun, ya? Geutanyoe watée geujok. Watée geujok, watée geujok. Sabab wakaf jih ka watée ka maujud. Meunyoe seumén geubloe DO, ka maujud seumén. Lam arti geubloe DO geujok bak tanyoe sebagai pimpinan masjid, nyoe pat DO arti bon nyang bahwa seumén nyan ka lheueh lôn bloe, singoh neujak cok, neuwakaf keunoe keu dayah, keu barangkapeue jeuet meuseujid, neupeugöt reunyeun pih jeuet, neupeugöt balée pih jeuet, neupeugöt kulah pih jeuet, ataupun beukhusus bilék nyan teuseurah meunurot geuyue. Nyan watée tapakék. Watée tapakék teungoh, watée tapakék keunan, talafai, nyoe wakaf Teungku Pulan, seumén nyoe. Hana lé jak cok lé panitia ju, Ayah. Biasanya meunan jak cok lé panitia masjid ju. Hana lafai lé po. Nyoe keu masjid hana payah lé. Hana payah lé. Tapi meunyoe keu peue laén hana geulafai lé panitia watée geucok, berarti hana jeuet keu wakaf, jeuet keu seudeukah. Seudeukah na kureueng. Jadi asid, seulama mantong balée, mantong ilée pahala. Kana meutuka-tuka di bak toko, kon in langsung nyan, kon seumén nyan langsung, ya. Ai bloe lam zimah pane na meutuka. DO nyan bloe lam zimah. Kon bloe muayyan. Meunyoe tabloe muayyan nyang kreueh keudroe. Maka watée ka kreueh teungoh hana tuha ba. Meunyoe DO meuthon-thon inan han kreueh seumén. Maka bloe lam zimah. Jadi seumén saboh sak bak ureuëng nyan. Masjid Ayah, Ayah, seumén ka meuribée boh. Jok keu Masjid Akrab kah? Hana peureulée lé keudroe jok Masjid Akrab. Oh, hana peubloe jeuet. Nyang peubloe jeuet, tapi meunyoe bak DO, DO bunoe. Meunyoe DO gohlom wakaf, jeuet. Jeuet, cuma, ha, geutanyoe hana amanah. Ubah na mana? Geuyue bloe seumén, geuyue wakaf seumén, ka teupeue laén. Nyan meunyoe idin po jeuet, meunyoe tateusoe po, nyoe geuidin jeuet. Tapi meunyoe hana tateusoe po, han jeuet. Di ureuëng nyan kadang beuseumén di meuseujid. Mantakala meuseujid nyan hana, lagée huköm ju untuk meuseujid laén. Jadi nyang peubloe jeuet lé nyan. Kiban? Lalu kapu. Hai, saban isin. Nyang meukeusut gobnyan geunak wakaf seumén, lam arti beuseumén harta gobnyan keu meukuh. Mah hanjeuet keu meuseujid nyoe, jok keu meuseujid laén. Nyang keujeuet maka ureuëng teurimong DO, paih lakée idin ubak po. Ka neujok seumén. Singoh meunyoe hana meubutuhkan seumén, lôn peubloe seumén, lôn bloe peue laén. Nyan leubeh jeulaih. Kiban? Meunyoe tapeubloe ju han sah, sabab bunoe geujok uroe nyan seumén, sabab wakilah bak geutanyoe seumén, geuwaki seumén, tabloe seumén, geuwaki seumén untuk peugöt keu meuseujid. Tapeubloe ka jeuet dosa. Dosa. Ha, sabab hana, sabab pura kheun, sabab nyang meukeusut gobnyan seumén. Hana si lagée bunoe lôn peugah, taputang keu meuseujid laén, nyan masalah, meurumpok pahala hana lom, sabab nyang meukeusut gobnyan teuk seumén keunoe si keu meuseujid nyoe, teuma meuseujid nyoe gohlom geupakée. Meunyoe geucok aju kreueh, geucok tapeujok keu meuseujid laén, lheueh saboh nyan jeuet keubijaksanaan panitia meunyoe na masalah. Peue na masalah, na pahala keu lom. Ureuëng nyang geuputang keu. Hai, ka jeuet ka lheueh meuseujid laén lé seulapeh. Dudoe, dudoe nyang seumén nyan hana gadôh, seumén nyan geujok keunoe cit, sampai taputang keu toke. Na seumén geu-DO bak toko, jadi toko nyan lheueh geu-DO hana geucok-cok lé panitia karena hana peureulée. Rupanya toko nyan ka itôp. Watée peureulée seumén hana cok hana lé. Nyan nyang tanggong nyan soe, panitia peue ureuëng meukat? Dari panitia urusan. Ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyang tanggong. Hai gobnyan ka lheueh geujok péng gob. Ha. Ada geutôp keudè gobnyan ka mantong kan? Geutôp keudè mantong gobnyan. Meuninggai gobnyan, harta gobnyan. Nyang seumén gob teutap lam limah bak harta gobnyan. Cok harta gobnyan bloe seumén. Nyang peurtama ilée nyang keu panitia masjid nyang peureulée that masalah bloe aleue, bloe marangkapue nyoe supaya mangat jeulaih beuna konfirmasi ju ngon ureuëng wakaf. Ha. Nyoe aleue nyoe meunyoe teunyata leubeh singoh, ka hana mungken tatipék bintéh aleue droeneuh. Tatipék keu bintéh-bintéh göt, ha? Aleue hana muphom bintéh göt lom. Hana mungken kupeugöt keu bubông. Nyoe kadang-kadang meuseujid nyoe aleue singoh ka leubeh, lôn peubloe aleue droeneuh, ha? Neujok keu bubông. Maka bék geuwakaf kinoe aju aleue, lheueh geubloe aleue geuwakaf aju nyan han jeuet. Supaya tanyoe watée tapakée bunoe karang. Ha. Ha, geudong patah, payah tapakée si patah-patah, memang ka hai kan ka mé eu lé gob kan. Pakée seumeujid aleue patah, hana tapakée. Ini patah payah peuganti jok kali geuwakaf peukat. Maka wakilah banda wakaf bak tanyoe. Jok barang, meunyoe keu seumeujid hana payah meuwaki pih. Jok barang ni geupakée keu manusia keu meuseujid, bapak nyang geupeuduek jeuet wakaf jeuet peuduek. Man meunyoe geuyue bloe, aleue teuga. Habéh, peue nyang barmar, habéh aleue peugah hana payah pakée peugöt. Tatipék bintéh ragöt. Taboh keu bubông nyan jeuet. Maka watée geujok meunyoe leubeh, soe nyang leubeh treuk. Nyoe akan tapeubloe, tabloe nyang peureulée laén keu masjid. Beuna idin keu nyan. Sehingga teuingat lôn peugah seumeujid cit treuk nyan na sidroe ureuëng. Peureulée gobnyan tameh sidroe keuneuk wakaf. Tameh dari yup sampoe watée. Sedangkan ka lheueh geucor peunomen. Ka lheueh geucor peunomen deungon wakaf gob. Jadi meukeusut gobnyan nyang peunomen nyan beukeue gobnyan lom hanjeuet lé ka lheueh woe duek ata gob. Keumanö duek ata gobnyan? Hana sampoe hana jadi wakaf pun na. Hana peunoh. Geunong seumah peundia tu, baik-baik jak peugah hase peunoh lé. Meunyoe jeuet sambongan seumén nyan keudeh watée ata gobnyan teupeugah, tausahakan pian. Pian hé that bak teulawok pian treuk. Beunyan. Ha. Ataupun tabloe ju seumén laén, tapeugah ju meuseujid, lé tapeujeuet tapeubloe teuk nyan, nyan wakaf teuk keu meuseujid. Jadi, nyan ban cara ureuëng wakaf. Padahai tawakaf péng aju peue nyang geupakée lé panitia nyoe, ha? Tawakilah bak peue-peue nyang geupakée keunan, nyan syuyuek. Masjid lam rata sagoe 100 ribée péng geutanyoe, lam tiep-tiep sagoe meuseujid na ata geutanyoe. Ya. Jadi wakaf secara syar'i. Bak isinoe na bacut tanyoe bubena. Isideh na, sideh na, na mandum. Hana tentukan. Misalkan Allah semen apa? Maka lôn peugah leubeh le pahala droen meuseudeukah péng laju keu meuseujid. Bèk neuteuntukan seumén, bèk neuteuntukan peue-peue nyang geupakèk panitia geubloe nyan. Geujok keu engkoh meusaboh nyan kana péng droen lam meuseujid nyan. Nanti geujok keu utôh pih ka hana. Jeuet keu bintéh nyoe kan teupeubloe. Hai utôh, jeuet keu bintéh nyoe. Kan buet utôh. Nyan buet utôh yum. Mana na? Ha, bahkan tabloe seumén, seumén nyang kami tipèk, seumén ka han jeuet duek keu meuseujid, mana buet utôh. Maka adak keu engkoh tajok, na balai tajok di meuseujid, wakaf cit. Putra. Bagaimana? Gimana? Hai tah kheun in. In bintéh. Nyoe in bintéh nyoe ngon yum seumén, padum boh seumén, padum boh seumén bintéh nyoe. 10 boh seumén, padum yum 10 boh seumén. 500 ribèe bintéh nyoe padum yum ni. Berarti nyang siucai deungoe? Ata po ureueng bubah. Ata tukang. Maka na yum na in inan. Seumén juga geusuroh ibah hana sabakah seumén, mana sabakah seumén mana roh. Balik pendapat hana sabakah seumén. Peugah hana sabakah seumén, seumén hana manfaat. Seumén ru hana manfaat. Tapi manfaat jih pajan. Pada dong nyoe kan? Bèk kali talawak. Kali talawak beuna bupah anoe baru pah. Meunyoe taboh ie mandum ka hana cit teuma. Jadi kheun manfaat tertunda. Istilah nyan seumén manfaat tertunda. Di watèe tabloe hana manfaat, tetapi watèe tapakèk ka na manfaat. Maka bintéh nyoe na atra ureueng po seumén, na atra ureueng peupah tukang. Aleue pih meunan cit. Na yum aleue dan na yum ureueng pasang aleue. Masalah haji, istilam bahagian daripada tawaf, sebenarnya sunat. Kiban cara tapeuphon istilam? Istilam gantoe peue kheun kucup peue? Kucup peue, putra bahasa Arab? Kublah. Gantoe kublah, sunat kublah. Meunoe peue takublah. Jadi ka jiôh tanyoe. Maka sunat istislam. Makna sunat istislam, sibok peue pun. Cak, peue kan? Isbai, ya? Isbai. Isbai gitu, no. Ita hormat Ka'bah, hana takucup langsung, tapi tapeugah jaroe bunoe di Ka'bah, takucup ka? Takucup jaroe. Pajan? Watèe taneuk mulai. Nyan balek ke? Balek ke ateueh Hajar Aswad? Nyan tahadap, nyan hadap kiblat. Oh, nyan watèe tajak geutanyoe bawai tapeue Ka'bah ilèe. Bèk lewat sagoe nyan. Bèk meujak keudeh. Ukeue deungon keue ateueh Ka'bah meujak, keunoe baru muet. Ka lewat garéh ijo lah takheun. Garéh ijo inoe hana lé garéh ijo. Upah aju nyan, garéh ijo nyan. Nanti tentang garéh ijo nyan tanyoe beutimang ngon Ka'bah. Watèe tajak keudeh, ya, watèe tapadek keue, tanyoe mantong bak garéh ijo. Baru tabeurangkat. Nyoe ka leupah keudeh garéh ijo tapadek keue. Ha, hana tawaf, balek. Umrah taulang-ulang. Tacok lé u Tan'im, tajak lé u Ji'ranah, nyan kiban? Hai sunat. Buet sunat, taulang-ulang buet sunat, lé buet sunat, ka lé sunat, hana masalah. Hana jeuet masalah. Hana. Lé pahala. Lé tacok sunat, lé pahala. Jadi taumrah pun kadang-kadang Soe na i gampông geutanyoe nyang hana jak umrah nyang ngon, taumrah gobnyan. Ataupun na keuluwarga tanyoe gohlom taumrah, taumrah gobnyan. Tapi deungon syarat, nyoe gohlom jipeubuet umrah lé ureueng laén, nyoe ka lheueh gantoe lé ureueng laén, nyan hana sah lé tagantoe tanyoe. Kan sabat na bacut jih mu'aradah ngon nyoe. Rasulullah hanya peuet goe seumeu udeb neuumrah. Ya, meunan. Jadi na saboh aneuk panah nyoe nyang ka ipeulheueh. Maknanya na meuulang-ulang, Rasulullah na ulang-ulang. Nyang kiban cara tajaweueb, nyoe keu bak cara jaweueb hana meu'oh nyoe lom. Meujaweueb jih meunoe. Buet nyang ka geusunat seucara mutlak. Buet nyang ka geusunat seucara mutlak. Nyoe hana meukait deungon watée, hana meukait deungon goe, deungon kali, dan hana meucéh deuh ipeubuet lé Rasulullah. Nyoe masalah jih hana jeuet leubeh daripada buet Rasulullah, tamuprang deuh tanyoe bèk leubeh buet Rasulullah. Ya, Rasulullah nyang geubat syariat, bèk lupa umrah keu sabe teuma. Tugaih geubat syariat, kan tugaih umrah. Hana jeuet keunoe peugah ilong. Ya, Rasulullah hana geupimpin doa goe. Rasulullah geukirém lé Allah keu geupimpin doa bak ureueng maté. Keu imum ilantik untuk pimpin doa ureueng maté, watée hana buet Rasulullah, ka jeuet buet tanyoe. Jadi, buet nyang ka geupeusunat lé Nabi bil qauli, deungon haba, hana geukait deungon watée, peubuet laju hana bataih. Peubuet laju hana bataih. Seumayang Tasu'a, puasa Tasu'a hana geulupa buet Rasulullah, tapi geupeugah na. Tapi peubuet laju. Maka bila geutanyoe beusiji, Rasulullah padub goe udeb, padub goe geujak umrah. Peuet goe sagai geujak umrah, peuet goe sagai tanyoe. Hana jeuet leubeh. Sedangkan geusunat nyan adalah asai leubeh daripada goe sunat. Jadi, peue makna? Sabab ureueng di masa Rasulullah na nyang hana troh di Rasulullah, na nyang leubeh sahabat lheueh meuninggai Rasulullah, na geujak umrah lam uroe. Amreh ka bèk lé geujak umrah, ka lheueh geujak umrah peuet goe sigoe ngon Rasulullah. Jadi, sinoe beda. Buet sunat nyang ka geupeugah lé seucara mutlak, nyoe jeuet tapeubuet barangkaban mantong, barangkajan mantong, hana meucéh bak watée dan lagée geupeubuet lé Nabi.